Күптән түгел Мәжит Ғафур исемдәге Башқұрт Дәүләт Академия драма театры артисы, популяр актер Рәсәйдің һәм Башқұртстандың халық артисы Захир Уәлитов 75 яшьлек юбилейын тултырды. Ошоңайдан театрда оның тауған күнін арналған кисә үтергә планлаштырылған бүгін юбилярды Турай Ферда ихласының құтларға юрәт иттек. Захир Суфиянолы хәйрле иртә, һаумыгыз. Хәйрле иртә. Юбилейгызны ихласынан құтлайбыз. Бит алган тамашасы исеменән. Рәхмәт сезгә. Һеҙгә һаулык, бәхет, оҙон ғүмер һәм тағы яңы ролдәр. Бына 75 яшьлек юбилей ул күркәм даты. Ошондайыраҡ юбилейҙарҙа халыҡ үткәненә әйләнеп ҡарай, ниндәйҙер һығымталар яһай бит инде. Һәм йәшлек йылдарына ла әйләнеп, йыш ҡына әйләнеп ҡайта. Әйткәндә, йәшлек йылдарына йыш әйләнеп ҡайтырға тура килә уйҙарҙа. Уйҙар менән дөрөҫөн әйткәндә, минең йәшлек йылдарым һуғыштан һуң йылдар булды. Ҡыҙыҡлы тормош кисерҙем. Театр тормошо үҙе бер ғүмер бит инде. Шуға күрә минең тормош юлым ҡыҙыҡлы булды тип уйлайым. Әгәр дә әле ваҡытты кире артҡа борһаҡ, йәш Захир алдында һөнәр һайлау буйынса ниндәйҙер мөмкинлектәр торһа, Захир менән ошо һөнәр, иғтисадсы, уҡытыусы, актер, артист, ниндәйерәк һөнәргә әлеге 75 олпат Захир нимәне һайларыны? Мине нишләптер ижад эше тартты ғүмер буйы. Бәләкәйҙән әкиәт яраттым. Сөнки шундай средала үстем инде мин. Әкиәтселәр, китап уҡырға яраттым, кино ҡарарға яраттым. Һәм мәктәп йылдарында ла беҙҙең фильм-фон була торғайны. Шуға күрә мин актердан башҡа һөнәрҙе күҙ алдыма килтерә алмайым хәҙерҙә. Шуға күрә ниндәй һөнәр һайлар идең тиһәләр, уйлап торам. Бәлки банкир булыр идем, уның аҡсаһы күп бит инде. Актерҙың аҡсаһы юҡ. Шулай да бар бер актер булыр идем. Сөнки мин ул һөнәрҙе ысын күңелдән яраттым һәм яратасаҡмын. Күңелгә хуш килгән тимәкәйләгән. Һеҙҙе беҙ тамашасылар менән бергәләп әле булһа, Аллаға шөкөр, сәхнәләрҙә күрәбеҙ. Әйҙәгеҙ, менә һеҙ уйнаған спектакльдәрҙе хәтергә төшөрөп үтәйек әле. Мин уйнаған спектакльдәрҙе хәтергә алһаҡ, әлбиттә, беренсе уйнаған ролем Сибай театрында ай тотолған төндә аҡ егет булды. Һәм аҡҡош шире Баязит Байҙың Сахай, минең ҡәҙерле Маратым да Арбузовтың Марат, һәр ваҡыт Сыңғыҙ Айтбатовтың Ҡыҙыл яулыҡлы тирәкләйемдә Ильяс, лирик ирүҙә дә күрә уйнадым. Шуан тора бара инде академияға килгәс, ҡатмарлыраҡ ролдәр тапшыра башланылар, ышанып. Һәм ғөмүмән алғанда төрлө пландағы ролдәрҙе уйнарға тура килде. Хатта комедияла ла ҡатнашырға тура килде. Әйтәйек, Ҡыҙырлауҙа Ирҙәүләт яратып уйнаным инде. Һәм башҡа. Хәҙерге көндә уны хәтерләү лә ҡыйын бит. Бик күптәр улар. Бүгін һеҙ Мәжит Ғафур исемендәге Башҡорт Дәүләт Академия драма театры сәхнәләр, шулай бер 7-8 спектакльдә ла ҡатнашағыҙ бит. Эйе. Нисә кәрәк? Өлгөрөп буламы әле? Тырышам. Мин дөрөҫөн әйткәндә, хәҙер өй һалдым да ауылда йәшәйем. Спектакль көнө мин иртән хәтта төш ваҡытына киләм, әҙерләнәм, кис уйнайым. Уйнайым да машинама ултырып, яйлап ҡына йырлай ятҡырға да ҡайтып китәм. Һеҙ үҙ эшен яратҡан, үҙ эшенә мөкиббән киткән актер ғына түгелһегеҙ, хатта яҙыу-һыҙыу эштәре менән дә шөғөлләнгәнһегеҙ икән. Йылдарым, юлдарым исемле китап әле яҙғанһығыҙ. Беҙгә мәғлүм. Яҙҙым. 20-һендә кисә булған көндө ул сығасаҡ ул китап. Китап уҡыусылар, китап яратыусыларға тәҡдим итәм мин. Үҙем таптырайым, нисек яҙҙым икән тип. Был ғәҙәти китап ҡына түгел. Ул минең бөтә тормош юлым. Мемуар. Минең генә түгел. Минеке генә булһа, ул ҡыҙыҡ булмаҫ ине. Үҙем осратҡан ҡыҙыҡлы кешеләр, хатта хайуандар донъяһы ла бар. Бына алһаҡ, һәр бер хайуандың, мин ауылда үҫкән малай көтөп үҫтем инде.
ат бар, хайыр бар, өй бар, шул бізай ет, һәммәһенең дә язмышы бар шул хайваннарның. Шул туралы язып. Мына телевизор караса шылдыратып калдык хана. Дүйім нисә ел сәхнәләһегез? Дүйім 51 ел сәхнәлә. Мына Заһир агай, һәрбер актер үзенең күңелендә бит инде ниндәйдер бер идеал образ йөрөтә, ниндәйдер роль уйнау теләге белән яна. Һезнең күңелегездәге шундай образ кем ул? Мен дә әйтер идем, ыңгай геройлардан алганда Вәли, әйтәйек, психологик рольләрдә алганда Инсаф Бисвахов, umuman алганда мен үзебезнең башкорт язучыларының әсәрендә уйнадым, актер булдым. Бүтә язучыларда. Әле бүтә булган тимә хыялдарыгыз тормышка ашты дип әйтә аласызмы? Мен үз заманымдан һәм үз милләтемдән кешеләрен сагындырдым. Һезнең әле менә язу ишегезгә һәләтегез бар икәнен белдек бит һезнең китаптарыгыздан. Берәй сәхнәләрдә шатырдатып, залдарды гөрләтердек, берәй пьеса үзегез язып ебәрергә дигән идея, теләк туган булманымы? Бар, язган әсәрләрем дә бар. Балалар өчен дә бар. Усусу малай дигән бер пьеса язган, касадыр. Яздым да халып куйдым мен аны. Шуннан тагы уллар өчен дә язган әсәрләрем бар. Хикәяләр язам мен, кыска хикәяләр. Ул ниндәйдер динамик яктан әйбәт. Мәсәлән, Сәйфи Кудаш түгел, кем бар иде анда. Шул заманда бер яшәгән язучы хикәяләр яза торган. Шуның вак ул әсәрнең зурлыгына карамый бит, ул ничек язылган булуына карай. Заһир агай, менә 75 яшьлек юбилейгызды зурлап Мәҗит Гафури исемендәге Башкорт академия драма театрында 20 февральдә билдәләргә йыйынганыгыз. Әйе. Нош хакта кемдәрне сакырагыз инде? Достарды сакырам. Һәм якташлар оешмасы бар безнең Күәстән районының, шуларда сакырам беренче нәүәттә. Һәм тамашачылар рәхим итегез. Наил Гаетбаевтың бер вакыт санаторийда дигән комедиясын уйнайсакбыз. Башта кисә була инде, бәләкәй генә котлаулар өлеше, шуннан спектакль була инде. Телевизор карасының сираттагы һорауы, һезнең һәрбер кеше үзенең артыннан кемдә булһа әзерләй, өйрәтә бит инде. Һез өйрәткән берәй укучыгыз, ялмаһа студентларыгыз бармы? Мен шулай уйнагыз, булай уйнагыз дип әйтмәйм. Кайбердә булайрак кирәк иде, тегеләйрәк кирәк иде дигән. Әйтәйек, хәзерге яшьләр арасында шундай талантлы егетләр, кызлар бар. Уларга тиешле кәңәште биреп торабыз инде. Мин фақат үзем шөгыльләнгәнем юк алар белән. Әйтәйек, Мәскәүдә вуз бетергән яшьләр бар, монда бетергән яшьләр. Бик ыңгай эшләйләр алар. Һез яраткан тамашачылар, тимәк 20 февральдә Мәҗит Гафури исемендәге Башкорт академия драма театрында килеп һезне тәбрикләй алам. Без һезне яна ихласыннан юбилейгыз белән котлайбыз, Заһир агай. Студиябыз кунагы Рәсәйнең һәм Башкортстандың халык артисты Заһир Вәлитов булды. Заһир Суфиян улын яна студиялга көтәбез. Рәхмәт килгәнегез өчен. Рәхмәт.